Podcast. Raske mäng, seda oli juba ette teada Premier League liidri vastu tulta mängima, aga tänane koosseis oli teil ka selline natuke teistsugune kui tavaliselt, et räägi natuke seda läbi, et esiliigas kaks olulist mängu veel nädal lootamas tegite seda arvestas tänase koosseis valiku. Just järgmise nädala kaks mängu on meil väga tähtsad ja nendest sõltub meie järgmise aasta saatus, et tantsime osadele põhimõistele puhkust ja mõned on ka sellise kerge vigastusega niimoodi kõrval, et me ei tahtnud riske võtta. Seda arvestades täna 0-3 paveri peal tundub isegi päris okei tulemus, et no, mängupilt oli küll selline, nagu ta oli, aga kuidas sa treenerina ise selle mängu kokku võtaks? Poistega võib väga rahul jääda, nad pidasid meie ülesannetest kinni, täitsid neid eeskujulikult natuke õnnega, et rohkem ei löödud, aga väga tublid poisid. Oli ise ka täna pingi peale ülesantud, vaatan, olid seal valmis mängusid kohe vajadusel? No vajadusel jah, aga äärmuslikul juhul, kui tõesti juhtub midagi väga katastroofilist, et ei peaks ka jälle põhimeestega riskima, et siis olin nõus oma tervise ohverdama. No, räägin sest kahest eelolevast mängust ka Paide vastu ja viimane mängu Maardu vastu. On teil nüüd kõik mängijad, kes isegi täna koosseis ei olnud, on, et nendeks mängudeks on, peaks nagu olemas olema? Paar väikest küsimärki on paari mängijaga, aga loodetavasti on kõik olemas välja. Olgu ja aitäh ja edu teile nendeks mängudeks.